Ирон чъиритӕ скӕнын ӕппӕт домӕнтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ, хъуамӕ сӕ ӕддаг бакаст, сӕ уӕз ӕмӕ сӕ адӕм ӕмӕ сӕ адмӕ фау ӕрхӕссын ма уа. Ӕрыдоны ӕртӕ боны дӕргъы хуыздӕр чъирифыцджыты номыл тох кодтой архайджытӕ Уӕрӕсейы 19 регионӕй. Ӕрыгон хӕринаггӕнджыты ӕнтыстдзинад ӕмӕ фӕлтӕрддзинады тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Афӕдзы размӕ дӕр ма Голоты Сабинӕ чъиритӕ фыцын фӕлвӕрдта ӕрмӕст бинонты хсӕн. Абон та йӕ арӕхстдзинад ӕвдисы ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Ӕхсӕрдӕсаздзыд чызг домӕнтӕ иууылдӕр хорз зоны. Сӕйрагдӕр ыл ацы хъуыддаджы нымайы хорз зӕрдӕйы ахастимӕ архайын. Тут начинки с тыквой. Бацӕттӕ кодтон ӕхсӕз ӕртӕдзыхоны насджын, къабускаджын ӕмӕ фыдджын, уыимӕ мангузимӕ хъӕдурджын. Рӕстӕг нын лӕвӕрд уыди фондз сахаты. Мӕнмӕ гӕсгӕ алцыдӕр скодтон раст ӕмӕ афойнадыл. Цӕгат Ирыстон ӕрбамбырд кодта ӕрыгон хӕринаггӕнджыты Уӕрӕсейы 19 регионӕй. Се хсӕн Пермь, Мӕскуы ӕмӕ суанг Сыбыры минӕвӕрттӕ. Нӕ бӕстӕйы ирон чъиритӕ кӕм нӕ уарзынц, иу ахӕм бынат нӕй. Я начал подготовку в конце сентября, и вот за это время тренировался. Наверное, пробовал часто? Ну да, за этот год я приготовил более 1000 осетинских пирогов. Каждый день я готовил по 8-12 штук. Вот. Ну, пробовал разные. Жюри бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвӕргӕйӕ кӕсы алы лыстӕгдзинадмӕ, хыссӕйы хъӕд ӕмӕ санитарон домӕнтӕм, цӕттӕ кӕрдзыны уӕзмӕ. Ӕртӕдзыхон хъуамӕ уа 600 граммы, чъирийы уӕз та 900 граммы. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хъуамӕ алы архайӕг дӕр ӕрӕмбырд кӕна 100 баллы онг. У нас семь модуль выпекаем. Архайджытӕ хъуамӕ скӕной фондз ӕрмӕст хыссӕйы хуызтӕ, уӕлдай цӕстдард сыгъдӕгдзинадмӕ дӕр. Уый ахсджиаг у хӕринаг кӕнгӕйӕ. Уӕдӕ ад, йе ддаг бакаст ӕмӕ иннӕ сӕйраг домӕнтӕ дӕр хъуамӕ уой бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ерыстӕ цыдысты ӕртӕ боны дӕргъы. Уыцы рӕстӕгмӕ архайджытӕ скодтой чъириты ӕппӕт хуызтӕ дӕр: уӕлибӕх, картофджын, балджын, фыдджын ӕмӕ ӕндӕртӕ. Студенттӕ сӕ арӕхстдзинад ӕнтыстджынӕй равдыстой. Жюри цалдӕр бонмӕ скӕндзӕн хатдзӕгтӕ, хуыздӕр ӕрыгон чъирифыцӕджы ном мах дӕр уӕд базондзыстӕм. Хуасдзауты Алинӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.